Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсен хушшинче те маттур ҫын сахал мар. Чӑвашра чи пултаруллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине суйларӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Елчӗкри Мария Абрамова Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа Чӑваш патшалӑх капелли сцена ҫине Нарспиана кӑларчӗ. Ура! Вӑрҫӑ пӗтнӗ, ҫӗнтертӗмӗр! Командирӑн ҫак савӑнӑҫлӑ сасси Елчӗкри Мария Диамидовна Абрамовӑн хӑлхинче паянхи пекех янӑрать. Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитет пулсан та уншӑн иртнӗ кунсем нихӑҫан та манӑҫас ҫук. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентекен ҫамрӑк учительницӑна вӑрҫа тухса каймашкӑн повестка 1943 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче хӗллехи каникултан тухсан тыттараҫҫӗ. Ҫав кунах каҫкӳлӗм Марийӑна пуйӑс инҫе ҫула Мускава илсе каять. Чӑвашран 10 чипер хӗр. Ҫӗршыв тӗп хулине фашист самолечӗсенчен сывлӑшран хӳтӗлекен ҫарсене лекеҫҫӗ вӗсем. Пире военный обмундирование пачӗҫ ӗнтӗ, гимнастерка пачӗҫ, унтан юбка, шинель, ҫӗлӗк, пуҫа тӑхӑнмашкӑн январӗ сивӗ-ҫке халӗ. Урана тӑхӑнмашкӑн атӑ, веҫех салтак пулса тӑтӑмӑр. Пире мӗнрен кун хыҫӗнчен вӗренме пуҫларӗҫ прожектора. Прожекторпа ҫутатмашкӑн. Вот вара эпӗ Московский фронт противовоздушной оборонинче ҫакӑнта 43 44 пурӑнтӑм, ҫакӑнта ӗҫлерӗмӗр. Вара унтан 44-мӗш ҫул вӗҫӗнче уже калаҫмашкӑн пуҫларӗҫ действующие мӗне фронта каймалла пулать сирӗн тесе. Мускав хыҫҫӑн икӗ ҫултан 1945 ҫулхи кӑрлачра Мария Демидовна службӑра тӑнӑ зениткӑпа прожектор полкне Берлина куҫарма йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ дислокаци вырӑнӗ Польшӑпа Германи чикки. Хальхинче вӗсен Кракова тӑшман самолечӗсенчен хӳтӗлеме тивет. Ҫӗнтерӳ кунӗччен вара нумаях юлман. Телефонистка кӑшкӑрать сержант та телефон утӗҫи. Акӑнти пирӗн татах ташса каймалла иккен. Сержанта ҫӗрле ҫӗрле чӗне пуҫларӗ теп ӗнтӗ. Сержант ларсан-ларсан тухрӗ. Тухрӗ те сержант земле телефонистка лармашкӑн пӗчӗк окоп туса панӑччӗ, чтобы унта мӗнсем киле-киле мар сасӑсем ан илтсентӗр тесе ҫавӑнтан тӑчӗ те сержант «Ура!» тет пӗтрӗ пуҫ. Ой, Господи! Сержант ухмаха тухса каймарӗ-ши «Победа!» тет. Пӗтрӗ пуҫ. «Мы победили!» тет. Ҫав сержант мӗне телефончик кӑшкӑратӑн те. «Мы победили! Война кончилась! Домой поедем!» тет. «Вызывай девушки!» тет. Хай епка хӗрсене. «Девушка, тревога!» тет. А мӗнле чӗн, мӗнле каласа тревога тесен пурте сиксе тухрӗ. И кун хыҫӗнче тытӑнчӗҫ мӗн пур ҫӗрте траҫҫирӗ-ши пульӑсемпелен, автоматсенчен, винтовкӑсенчен ҫӳлелле пеме. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Мария Демидовна мирлӗ ӗҫе кӳлӗнет. Фронтри орден-медальсем ҫумне унӑн хастар ӗҫшӗн панӑ наградӑсем хушӑнаҫҫӗ. Питӗ ир мӑшӑрсӑр тӑрса юлать вӑл. Пӗчченех икӗ ывӑл пӑхса ӳстерет. Паян кӗҫӗннин ҫемйипе пурӑнать. Аслӑ ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине ҫывӑх ҫыннисемпе уявлама унӑн кӑмӑлӗсем питӗ пысӑк. Елчӗк районӗнчи Пӗтреккелте ҫуралса ӳснӗ паттӑр хӗрарӑм-фронтовик ҫинчен Чӑваш наци телевиденийӗ эфира фильм очерк кӑларма хатӗрленет. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Влаҫра тӗллев патне ӑнтӑлма пӗлекен чӑн-чӑн профессионалсем ӗҫлемелле. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене хастартарах пулма хистес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ те. Паян Шупашкарта чи лайӑх тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулта республикӑра ҫитӗннисем асӑрхаса ҫитейменнипе пула ҫирӗме яхӑн ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫак пысӑк йывӑрлӑхран тухма Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин пай пуҫлӑхӗ Нина Емельянова конкурса пысӑк проект хатӗрленӗ. Ҫак проект, проекта илтӗм эп ачасем ан вилччӗр, ачасем тата нумайтарах пурӑнччӑр тесе калакан проекта. И ҫак проекта пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эп калама пултарап, ӗҫлени сая каймарӗ. Ҫак ӗҫленине манӑн правительство, манӑн республика курчӗ. Ку проекта пӑхса тухнӑ чухне эпир нумай тен хамӑрӑн ӗҫре те калаҫрӑмӑр, виҫсе пӑхрӑмӑр, мӗнле каласан, мӗнле пӑхсан лайӑхрах тесе. Паллах ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтсенче хамӑрӑн здравоохранени ӳтӗмӗсем питӗ пысӑк. Анчах та кӳрентерекен кӑшти кӑна пурнӑҫа хурлантаракан самантсем те пур. Ачасем вилни пурах. Ачасем нумай чухне ашшӗ-амӑшӗ лайӑх пӑхманнипе те вилет. Жюри членӗсем Нина Николаевнӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Вӑл чи лайӑх ӗҫлекен патшалӑх служащийӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫак конкурса кӑҫалхипе республикӑра тӑваттӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Ӑмӑртӑва патшалӑх 15 ведомствинче вӑй хуракан 18 ӗҫчен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Республикин муниципалитет органӗнче вӑй хуракан чи лайӑх служащий конкурс вара тата та ҫамрӑкрах. Ӑна виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ирттереҫҫӗ-ха. Вӑл икӗ номинаципе иртрӗ. Хула округӗн чи лайӑх муниципалитет служащийӗ, ял тӑрӑхӗн чи лайӑх муниципалитет ӗҫченӗ. Вӗсенче пурӗ 51 пултаруллӑ ҫын хутшӑннӑ. Чи тивӗҫлисене паян Хисеп хучӗсемпе тата чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетика енӗпе ушкӑнпа ӑмӑртса мала тухассишӗн Европӑн улттӑмӗш чемпионачӗ иртмелле. Вӑхӑт нумаях юлман, правительствӑра хатӗрленӳ ӗҫӗсене сӳтсе яврӗҫ. Спорт сооруженийӗсене реконструкцилесе ҫӗнӗрен тӑвасси, инженери, транспорт тата социаллӑ инфраструктурӑсене йӗркене кӗртесси, информаци ӗҫӗ пурне те ӗлкӗрмелле. Иван Моторин премьер чи малтан пурнӑҫламаллисене палӑртма хушрӗ. Спорт министрӗ Сергей Мельников Чӑваш Енӗн атлечӗсем яваплӑ ӑмӑртусене еплерех хатӗрленнипе паллашрӗ. Республикӑн Шалти ӗҫсен министерствинче чи лайӑх самбистсене палӑртрӗҫ. Ӑмӑртусене Чӑваш Енӗн право йӗркин пилӗк тӗрлӗ тытӑмне кӗрекен подразделени сотрудникӗсем хутшӑнчӗҫ. Пакунлӑ ҫынсем хушшинче хӗҫ-пӑшалсӑр, харпӑр хӑйне хӳтӗлесе мала тухассишӗн пыракан тытӑҫусене 130 спортсмен тухрӗ. Ку йышра полици, наркотӗрӗслев, федерацин хӑрушсӑрлӑх тата суд приставӗсен службисен тата айӑплӑва тӗрӗслекен тытӑм ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Самбистсем тӑхӑр тӗрлӗ виҫев категорийӗнче ӑмӑртрӗҫ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗнче полицейскисем ҫӗнтерчӗҫ, иккӗмӗш вырӑнта айӑплава тӗрӗслекен тытӑм ӗҫченӗсем. Бронза медале вара наркотӗрӗслев управленийӗ ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пурте медальсене тата асӑнмалӑх хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Шупашкарти ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх автоинспекторӗсем хулара рейд ирттерчӗҫ. Сусӑрсем валли уйӑрнӑ парковка вырӑнӗсенче час-часах ахаль ҫынсен автомобилӗсене курма пулать. Транспорта лартма чаракан паллӑна вӗсем курмӑш пулаҫҫӗ. Ун пек чухне сывлӑхпа хавшаккисене йӗрке хуралҫисем пулӑшаҫҫӗ. Йӗркене пӑсакан водительсене 3500 тенкӗ штраф тӳлеттереҫҫӗ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен влаҫ учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче, суту-илӳ центрӗсен таврашӗнче автомашина речӗсен вӗҫӗ-хӗрри курӑнмасть. Ҫавӑнтах сусӑрсем валли те ятарлӑ вырӑнсем уйӑрнӑ. Ун ҫинчен ҫул ҫӳрев паллисем хыпарлаҫҫӗ. Шупашкар администраци ҫумӗнче машинине хӑварнӑ водитель пӗр минутлӑха ҫеҫ чарӑннӑ-мӗн. Анчах йӗркене пӑснӑ. Эппин, 5000 тенкӗ таран штраф тӳлемелле. Анчах рейд ирттерекен инспекторсем паян штраф ҫырса пама тӗллев лартман. Водительсене асӑрхаттараҫҫӗ ҫеҫ вӗсем. Ҫавӑнпа иртсе ҫӳрекен транспорта чарса кашнинех тепӗр хутчен ҫак паллӑ мӗне пӗлтернине аса илтерчӗҫ, хыпарлав хучӗсем валеҫрӗҫ. Акцие республикӑри автомобилистсен ассоциацийӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Пирӗн хушӑмра пур водительсем, хӑш-пӗрисем ҫӳрейменнисем, йывӑр утакансем. Ҫамсам валли кашни организаци умӗнче, кашни предприяти, магазин умӗнче лартса тухнӑ знаксем, парковка для инвалидов. Ҫавӑнпа та пӗтӗм водителе килсессӗн пӑхмалла ҫак знак ҫине и ҫав вырӑнне тархасшӑн машинсем хӑйсене лартмалла мар. Ҫавӑн енӗпе аса илтересшӗн, пӗтӗм водительсене предупреждать тӑвасшӑн. Президент проспектӗнчи «Карусель» лавкка патӗнче хӑварнӑ машина водителӗ паллӑна курнӑ. Унта транспорта лартма юраманнине те пӗлет, анчах штрафӗ мӗн чухлине маннӑ. Хакне пӗлсенех каҫару ыйтрӗ. Ку ҫылӑхлӑ вырӑнтан тапранма васкарӗ. Юрий Федоров Чернобыльте аварире пулнӑран иккӗмӗш ушкӑнри сусӑр шутланать. Ку яхӑнчен Америкӑра пурӑннӑ. Ҫавнашкал рейдсене тата маларах ирттерменшӗн пӑшӑрханать. Анчах вӑл та йӗркене пӑснӑ. Автомобиль кантӑкӗ ҫине сусӑр тесе палӑртма маннӑ. Хӑйӗн айӑпне йышӑнчӗ. Эп постоянно ҫакӑнта лартатӑп машина, потому что эп тӗрӗс лартап хамӑн мӗнпе ӗнтӗ, хамӑн документсемпе йӗркелесе. А так, нельзя, конечно, лартма. Ҫынсем питӗ нумай лартаҫҫӗ, ҫакӑнта нарушать тӑваҫҫӗ. Эп ирхинче килсен, кунта ҫамрӑксем ларатчӗ, эп каларӑм, кунта ҫын лартма юрамасть. Вӗсем алӑ сулчӗҫ те кӗрсе карӗҫ. Ун пек чухне мӗн тумалла-ха? Мӗн тумалла? Вызывать тумалла полицине. Тӗрӗс, Шупашкарта 24 07 70 телефонпа сире яланах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем пулӑшма хатӗр. Пӗлтӗр 56 ҫын тӗлӗшпе протокол ҫырнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ултӑ тӗслӗх шута илнӗ. Анчах та водительсене те ӑнланма пулать. Час-часах сусӑрсем валли уйӑрнӑ парковкӑра миҫе вырӑн иккенне пӗлме ҫук. Палӑртнӑ йӗрсем кивелнӗ е ун чиккине кӑтартман. Ҫавӑнпа тавлашуллӑ самантсем ан пулччӑр тесен пӗр-пӗрне хисеплеме вӗренмелле. Регина Губайкина, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Республикинче кӑҫал Константин Иванов ҫулталӑк иртет. Ҫавӑнпа та чӑваш литературин классикӗн пултарулӑхне халалласа чылай мероприяти иртӗ. Республикӑн патшалӑх симфони капелли Ивановӑн тӗнчипе паллӑ поэмин никӗсӗ ҫинче музыкӑлла-сӑвӑлла композици хатӗрленӗ. Ҫапла майпа «Нарспиана» ятлӑ проект кун ҫути курчӗ. Чӑвашсен илемлӗ литературине йӗркелесе яракан Константин Иванов ячӗ – пирӗн мӑнаҫлӑх. Хӑйӗн вӑрамах мар кун-ҫулӗнче пултаруллӑ поэт, вӗрентекен, куҫаруҫӑ питӗ пуян еткерлӗх хӑварнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗнче хаклӑ ҫыннӑмӑр пурӑннӑ вӑхӑтри документсемпе кӗнекесем, хӑй ҫуралса ӳснӗ Слакпуҫӗнчи, вӗреннӗ Чӗмпӗрти шкулӗнче ӗҫсем упранса юлнӑ. Эпир документсене ҫакӑнта илсе килтӗмӗр. Шкул ачисем те, ваттисем те пурте интересленсех пырса кураҫҫӗ пирӗн документсене. Кунта эпир чӑнах та Константин Иванов Чӗмпӗр шкулӗнче мӗнле вӗренни ҫинчен те пӗлетпӗр. Вӑл мӗнле унта ӗҫлесе пурӑнни ҫинчен те пӗлетпӗр. Константин Ивановӑн чи паллӑ ӗҫсенчен пӗри, паллах, «Нарспи» вилӗмсӗр поэма. Ӑна тӗнчери чылай чӗлхе ҫине куҫарнӑ. Республикӑра пьесӑсем, опера тата мюзикл лартнӑ. Халӗ вара «Нарспиана» ятлӑ музыкӑпа литература асаилӳсен проектне хатӗрленӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ, симфони капеллин тӗп дирижерӗ Морис Яклашкин тӑрӑшнипе ҫак проект ҫуралнӑ. Поэмӑри ӗҫсем паянхи кун иртнӗ пек кӑтартма тӗллев лартнӑ. Халӑха Нарспипе Сетнер юратӑвӗпе пӑшӑрханӑвне, Михетерпе Тӑхтаман хӑватлӑхне кӑтартнӑ. Филармонин сцени ҫинче Нарспи поэмӑна сыпӑксемпе чӑвашла-вырӑсла вулаҫҫӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторсен хайлавӗсем Федор Павлов, Анисим Асламас, Григорий Хӗрпӳ Нарспи оперинчен, Федор Васильевӑн Слакпуҫ юррисем, Силпи тата ытти композиторсен хайлавӗсем те янӑраҫҫӗ. Нарспиана концерт программине ҫулталӑк тӑршшӗпе республикипех тухса ҫӳресе те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев. Ҫитес тунтикунран республика кӑларӑм хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарать. Малашне вӑл ирхи 7 сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16, 19 сехетре тата каҫхи 10 сехет ҫурӑра эфира тухӗ. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлӗр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.